Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Heugar jawr-eu deuq-anr taef-aer maqngeur, irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq-anr khawf, Yeqsur tsawrmyanr uqmov dawqcawq puq ma de. Miqyaer guiqlanq zaluf-ur arlawq. De iqnan tiqkawv lof-aer Noraq paeqzaq lawq-anr nae dovle-euq garkawv arlawq. บทเรียนจากครอบครัวของโนอาห์ออกมาจากเรือ ardanqbae-eu deuvma 8 lafkhoer anr-a arlawq. Saqlaq tiq ghaq uqduq tanqnymr tiq nymr lafkhoer guiqlanq dawq maeqler ngae tiqjawr, or, gar narhaq narhaq jawr deuq, or, zawr muiq mir-a heu pov-a laer noeq nga. Nar aqkar jawr parlar ngae khawf garkawv khoerkawv maeq-a jeq. Saqlaq teu-aq, ngaer-euq maqsiq nga laer noeq nga. Nar smq jawr tiqjawr par keuvlar khawf, garkawv khoerkawv par maeq-a jeq. Teumirnae maqdzanq taeq coer ni lar-awr nae saqlaq khoerghaq jawrgar le-awr nae, Saqlaq-or, nawr beu garkawv kawv maeq-eu smq pov byanlar maeq lawr, aqjeq mirnae teukawv taef-aer maeqpov maeqlav saef le laer aernaeq ngae, saqlaq khoerghaq aernaeq-eu, Aqnyir-or, ngaq nae maeqbae bae-eu khoerpov khoer maqmr ir-eu mirnae maeqpov maeqlav laf-eu ma lawr laer aernaeq nga. Maqsiq ngar Noraq-euq garkawv-anr tafler-awr nae-euq maeqpov maeqlav laf gar dur mir-a arlawq. Deuvma 6-anr nar, daefjawf daefcawv taq-euq tsawrhaqzaq hawr-eu Noraq garkawv nar, deuvma 7-anr nar, Noraq paeqzaq lawq lawqma lafkhoer urler-awr nae, mirtsaq tanqkhawr-anr ircuf nae danqpymq jir lar-euq. Nar mirtsaq khoertav ircuf nae danqpymq jir lar-awr nae, lawq teu lafkhoer jawr taq-euq Noraq paeqzaq de armyav ghaq byan laer, yaef ghaq teu tiqkhof dzaeq-ir taq nga. Maqdov le ni de, maqdov le ni tiqkhof dzaeq-ir taq nga. Lawq-eu lafkhoer jawr-eu teumirnae, aqyawfmaf jir dovle mawf dur laq. Maqsiq nawr tiqgar paw tiqkhaeq taef-aer jawr khawf dovle mawf-eu maqngeur nya laq. Nawr tiqgar paw jawr-eu teu maqjawr mawf-aer tanqdov le mawf-eu, caevdov le mawf-eu jawrle laq. Aryamq maqkeuv lar minav-aer Noraq paeqzaq lawq-anr nae oedov lawnmr-aq, aqjeq pyeuflar-euq jeq-aq? Ngar aernaeq nya, nawr khawf aryamq maqtsaq lar gar jawr paq-aer ghae gar maqjawr ni dovle nar haeq khoer mae. Ircuf-anr gapuf saef-ir-eu taqtaeq maqawq yar. Aerkhawf or, maqshir tiqzir yajawr-eu laer nmr maqngeur. Or, tor maqjawr mawf nar, tiqkhaeq larkhaeq taf khawf mqmaq maqbyav yazir dur nya teu. Aerkhawf ni, or taeq-awq, nyaeftaeq taq-awq, or taeq taq-awq, de, or taeq taq-awr nae sarjax zif-awr nae aryamq tsaqlar ngae, Miqyaer bi oedov-eu aryamq keuvlar mae. Aqmeq. Yadov ir-eu aryamq keuvlar mae. Aer de, dawqdzmq dawqtaef teu lawr, tiqpov tiqtaef taef-aer ya can-a. Tiqpov tiqtaef taef-aer maqcan mawfni khanqdzeur nar aqjeq pyeuflar. Paef tov-awr ga ghae-awr, uqduq tanqpaef nmr, kawqlanr ga khaef nmr, aqlaf ga khaef nmr. Aryamq tsaqlar nar, Miqyaer nawq-anr bidov ir mae. Dov ir-awq. Aryamq tsaqlar nar taqjawr. Aqjeq mirnae aernar, urlar-eu aryamq jav-awr dov ir-eu aryamq jav, hageuf-eu aryamq jav-awr bidov ghae-eu aryamq jav. Aqmeq. Ba Irsaqleqlav mirkhanq-anr ngar nyiq pov byanni ya ir-eu khoer, khoergar lan nyiq lan jav. Laftav lan-aq, Gaqliqlaer lan laer kur-a. Yawrdaq lawrbaq ircuf yoer-anr ghae, laftav paw yoer-anr ghae nar, lafov paw aqjeq samq yoerdov ghae aqjox siqnya-iq. Nar, aerkhawf khoerba lafov irka ghae-awr nae nyiq lan tiq lan jav khoer, lan khoer lan-anr aqjeq laer kur tsaq. Shir-euq iqmalavshav laer kur-a. Shir-euq iqmalavshav laer kur-aq, yoer-anr ghae-eu jav-awr, yoerdov ghae-eu maqjav. Teumirnae, Heu, urlar-eu aryamq jav-awr, dov-ir-eu aryamq jav. Miqyaer-euq dawq narhaq-eu aryamq jav-awr nae, Miqyaer-euq dawq maeq-eu aryamq jav. Teumirnae, de, Noraq paeqzaq lawq-anr nae dov-ir-euq garkawv, lawq-anr nae dovle-euq garkawv iqnan tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawq. Khoerjeq aqkar pov khawf tiqpov par maeq le siq de. Hawngae, heu iqnan maeq-eu heu maqmr byan-ir jeq nga. Aerkhawf mr byanlar nar, yawqkawv yawq-anr khawf maeq tawf-ir taef-a de. Hae iqnan Miqyaer-euq dawq dzaw-eu heu-aq, Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr-eu jeq pyeuf ma arlawq. Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof-aer, Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า De teumirnae Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu nar, aqcawq-anr khawf cawqcawq-ir nya mae. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr duqcir bi ka ghae-eu nar, daefzir yawzif zif-awr nae bawle zale-eu mae arlawq. Jaceuq deuvma 141 aershif deuvzaq 1 aer-eu, Haleluya! Aqdui-euq Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu-aq yawmuiq mae. Jaceuq-eu-aq tsaqler-awr nuikhanr shirlar-eu mae. Jaceuq-eu teu tsaqler gar nae-aq, lafkhawf taef-eu tsaqler gar nae-aq, aqlaf baqdir-eu teu tsaqler gar nae-aq, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี De khoerjeq, Miqyaer-euq dawq-anr aqjox povtser-eu aernar, noeqtaq-eu teu lawr. Aqjeq jeq dzawgeuf le laer noeqtaq-eu teu, tsawrganr zmq-eu jeq pyeuf nga teu. Tsawrganr maqzmq ni aqlaf nae noeqtaq nya mae laq? Nawq nae boftaq-eu jeq laer aqlaf-anr daef yur nae noeqtaq nya mae laq? Mar, ya boftaq mae boftaq-eu khoer laer ya povtser-a. Povtser ngae tiqjawr yasiq tsawrganr ya zmq-a. Ngaq jeq ya noeqtaq-aer khoer smr jeq tiqjeq aqjeq laer lawr-a ler, oeq jeq tiqjeq aqjeq laer lawr-a ler. Nar-aq khoer, nawq-euq shiqshaq pyeuf-ir nar, nawq-euq daefzir-anr muiq-eu jeq pyeuf-a. Nawr hawq dzaq ngae maqghoe ni khaqmae dawv-anr naeq-aer tiqpov taef-aer miq-anr ghae ma laq? Mar, hae, dzardziv yadzif-a, khaqmae-anr dzardziv dziv nar, ngaeq-aer dziv nar ngaeq-aer yawcoer jeq dovle-a. Ngar aernaeq nya, Miqyaer-euq dawq heu ngaeq-aer noeqtaq-awr ngaeq-aer sharnoeq sharsawr nar, Miqyaer-euq dawq-eu yawcoer khoer dovle-awr nae teumirnae nga. Sanqpaq Daqbir aer-eu, Miqyaer-euq dawq ngaq-euq gharduq byaq-eu navmaqtser coer nya laer. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 21 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, nuima huiq-awr yaqkhaer yaq-eu gar yadaq-eu tsawrhaq hawr-eu, nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr garbanq banq-eu tsawrhaq-anr nawr lmqnaeq-eu mae. พระองค์ทรงขนาบคนโอหัง คนที่ถูกสาป ผู้หลงไปจากพระบัญญัติของพระองค์ Teumirnae, Miqyaer-anr maqguv-eu tsawrhaq-anr nuima huiq-eu tsawrhaq-anr myavnav taq nar, Miqyaer-anr taqluf, Miqyaer-anr navni bijav. Arlawq, aqdui gar maqngeur-a. Khoerjeq kharngeur kharzaq-anr aqdui lavpar ir-eu laer Miqyaer-anr taq, Miqyaer-anr guiqlanq yashar mae de. Arlawq, dzeurlaf ngaejawr-anr aqduimaf ardanqbae-eu sanqbof deuvma 7-anr nae mirtsaq-anr ircuf nae danqpymq lar-eu garkawv, arlawq, dzaw-eu ma. เรื่องน้ำท่วมโลก Heugar nae yawluiv luiv-aer garkawv ya aer nar, Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-eu dawq, Maqtaeq deuvma 17 deuvzaq 26-anr nae 27-anr keuvni tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Noraq-euq arnan-anr aqjox-aer pyeuf yaf-euq ngeur nar, tsawrhaq-euq zaqyo-euq arnan-anr khawf khoerlof-aer pyeuflar taef-a. Noraq lawq lawqma-euq lafkhoer urler-awr, ircuf danqpymq lar-awr, aqyawfmaf dawqtawvluf-anr lavcawv ngae nan keuvni, aqyawfmaf dzaqluf dawrluf-eu uqtaf, miqzaq sheuq smrmir irluf-eu mae. Arlawq, ircuf danqpymq lar-eu khoer-aq, tsawrhaqzaq daefjawf jir taq-awr daefcawv jir taq-euq mirnae, arlawq, aerlawq khawf, Noraq hawr-eu aqyawf paeqzaq tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daef-eu mae laer aertaq-euq mae. Arlawq, teumirnae mirtsaq-anr ircuf danqpymq lar-eu gar nae dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer nae mr laer dawq khar bif-eu lof-aer yawqjeq navluf mrbyan-eu mae. คนของพระเจ้าทำตามทุกอย่างที่พระเจ้าสั่งให้ทำ Arlawq, teumirnae Miqyaer Noraq-anr zmq-eu teu-aq, teumirnae lawhawr nga. Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu mirnae, nawr daefluf-eu baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer nae bi zmq mawf mya laq? Bi zmq mawf nar, haeq heugar tiqjeq-anr nae bae-awq. Miqyaer nawq-anr khaer-eu lof-aer, Miqyaer nae nawq-anr kharaer naeq-eu lof-aer mrbyan. Khoerngae tiqjawr Miqyaer nawq-anr zmq naeqlaf mae arlawq. Teu-aq dzawgeuf ardanqbae jeq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq mrnya-eu jeq mr ngae, maqmr nya-eu jeq-anr Miqyaer mrnaeq-eu mae. เมื่อคนของพระเจ้าทำในสิ่งที่ตนทำได้ พระเจ้าจะทำในสิ่งที่เขาทำไม่ได้ arlawq. Morseq aqyawf mrnya-eu jeq mr-euq mae. Lawqtsov-eu aqyawf-euq paeqzaq-anr arlawq sheuqghanr sheuqbymr-awr nae aqyawf paeqzaq nae bi cawba-eu. Aerlawq hawrkhawf, jeqzaq lawq-anr bi urlar-eu hawr-eu uqyaer yaerle aerma mirtsaq-anr ircuf bu lof-aer lawq bibu lar-eu teu-aq, aqyawf maqjanr nya. Miqyaer navni jav-awr nae Miqyaer-anr ghoe coer jan coer-euq mae. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq yawqha paeqzaq-anr gaq-awr yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu mae. คนของพระเจ้ารักครอบครัว และสามารถนำครอบครัวของตนเองได้ De, Miqyaer-euq tsawrhaq yawqha paeqzaq-anr gaq mae, yagaq mae de. Khoerjeq sarkir kamq garkhawf anr mir-a. Aqma aqda yawqha-anr maqgaq nya laer aqyawfmaf-anr iqbax pyaeq-awr nae Miqyaer gaq-eu jeq hageuf-eu mirnae, iqnan aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq nar, aqdui yawqha paeqzaq-anr gaqnya lar-euq ma. Aqmeq. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Sanqpaq Miqyaer iqbax-euq baqdanae yarkhaq dar-eu jeq-anr zawr-aer guvlar paq-aer ghae-eu mae. การพิพากษาของพระเจ้าเนื่องด้วยความบาปนั้นน่ากลัวมาก Arlawq, aqjox nga aernar, Noraq hawr aqyawf paeqzaq hawr-eu jeqzaq lawq lafkhoer jawr-eu deuq maqngeur nar, mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq khoermyav yarghaq, khoermyav tanr, khoermyav myaer, khoermyav juir, khoermyav dui-aq, ircuf nae bi danqsaer ciq-eu mae. Jeqzaq dawqtawvluf guvlar paq ghae gar nae-a. De, teumirnae, haeq ircuf teu-aq, tsawrhaq-anr lavsaef-eu dzeurlaf ngae, aerkhawf maeqhu paw-aq, aqjeq nae yarkhaq darle laer aertaq Miqyaer. Miqdzaq nae yarkhaq darle laer aertaq arlawq. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer yarkhaq dar-eu gar hawngae, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq byacaevni mawrlar-eu mae. เมื่อดูการพิพากษาของพระเจ้า เห็นพระเมตตาของพระเจ้าด้วย De, Miqyaer iqbax-euq baqdanae yarkhaq dar mae. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq-anr, aerdawq gaqler-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-awr nae bibuq-ir mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale ngae khawf, arlawq, Noraq-euq zir-anr dur mae laer aertaq, tsawrhaqzaq daefjawf daefcawv jir taq-euq ngae, Sanqpaq Yeqsur zafkale mae laer, iqnan tsawrhaqzaq daefjawf daefcawv luf mae laq? Daefjawf daefcawv luf-a arlawq. Teumirnae teugar hawngae khawf, Sanqpaq Yeqsur zafkale-eu aryamq keuvlar-euq paq nga-iq laer noeqkanr danr-a arlawq. Teumirnae aqdui ya laeqhmq taq nga. Aqdui Noraq aqyawf paeqzaq yabuq-ir-euq lof-aer aqdui daefzir hawr aqdui paeqzaq aqdui tsawrhaq aqkaqzaq khawf yabuq-ir ni arlawq. Teumirnae iqnan haeq, ardanqbae deuvma 8-anr nae, arlawq, Noraq paeqzaq lawq-anr nae dovle-euq garkawv, ครอบครัวของโนอาห์ออกมาจากเรือ teukawv-anr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawq de. Teumirnae haeq gar dzawgeuf ngae tiqjawr, nawq-eu daefzir-anr aqgeu jeq taf nya laer, aqgeu jeq taf dzaeqdzaeq nya laer, nawr yawqha-euq cawq-anr yawqha paeqzaq-anr khawf janaeq haw-ir sher. Nyiq pov tiqpov Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae tiqjawr, ircuf nae maqngeur, miqdzaq nae yarkhaq dar-awr nae, arlawq, mirtsaq tsawrhaqzaq-anr tsiqshawr le laer aertaq-euq mae arlawq. Mirnae Noraq paeqzaq lawq-anr nae dovle-euq gar nae dzawgeuf-eu ardanqbae-eu jeq-ir ma arlawq. Dzawgeuf-eu ardanqbae-eu jeq-aq aqjeq nga laer nar, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr noeqkeuv ngae bibuq-ir-awr, maqmuiq-eu jeq bimuiq lar-eu mae. เมื่อพระเจ้าระลึกถึงคนของพระองค์ก็จะได้เห็นความรอดและสิ่งดีๆ De, Miqyaer noeqkeuv-eu laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer nuingaer baw-eu khoer noeqdov lar, or, ngaer lawq mir-a laer khoerlof maqngeur-a de. Noeqkeuv laer aer-eu heudawq-aq, aqjeq nga, sarjax dzaqtaq-eu lof-aer mrbyan, ghawqshaq gaqnaeq-eu, ghoer mrnaeq-eu, noeqpoeq noeqmuiq naeq-eu, hae, aqdui paeqzaq saqlaq lor Pawrluv Aqkaqzaq-anr Miqyaer gar mrlar-euq gar, aqyawf shir-eu tiq khof khawf lar ngae, yawbuiq buiqma buiq-awr nae, tsawrhaq arpar ghaq dzaeqni oe-awr nae, arlawq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Saqlaq lor Pawrluv-anr noeqkeuv-eu khoer-aq, arlawq noeqkeuv-awr noeqpoeq noeqmuiq ma de laer. Nar, hae, aqdui Miqyaer-euq guiqlanq-anr yanoeq mawr yanoeq keuv-a de. Nar, aerkhawf Miqyaer aqdui-anr maqngaer-a. Maqngaer ni aqdui-anr yawdaef daef-eu lafkhoer aqyawf hawluf mae. Hawluf ngae tiqjawr, aqyawf cawba le, bibuq-ir le, kakhof le laer aernar, aqdui-euq dzerdzaq-anr hawnar beu, Miqyaer noeqkeuv naeqlaf nga laer ya aer nga lawr. Aerkhawf aqdir aernar, Miqyaer-aq, yawqjawr navluf hawmawr luf, yawqjawr navluf yawqjeq navluf siqnya luf-aq, aqyawf aqdui aryamq tsaqlar ngae, aqyawf-euq aqlaf cawqja lef-awr nae aqdui-anr cawba naeqlaf-euq mae, arlawq. Khoerjeq ardanqbae-eu deuvma 19 deuvzaq 29 lafkhoer, Aqbyaqhaq hawr Lortav-euq garkawv-anr Miqyaer noeqkeuv ngae aqjeq pyeuflar nga laer aernar, Miqyaer daega-anr jav-eu meuq deuq-anr lavcawv ngae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr noeqkeuv-awr, Lortav jawrluf-eu meuq khoermeuq-anr gheu coq ngae, Lortav-anr gheu coq-eu jeq-eu lafkhoer nae bidov le-euq mae. Arlawq, Sawrdoq meuq hawr Gawrmorlav meuq-eu cawv-ir naeq-aer maqbi cawv-ir-a. Teumirnae, de, Miqyaer aqdui-anr noeqkeuv ngae, aqdui-anr ghoer mr naeqlaf ngae, aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr nae cawba naeqlaf ngae, aqdui-anr bibuq-ir naeqlaf-eu aryamq-anr aermawf-euq mae, arlawq. Jaceuq deuvma 98 deuvzaq 3 aer-eu, aqyawf Irsaqleqlav-euq nymrkhanq-eu gharduq, aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu sarjax zif-eu jeq noeqkeuv naeq-euq mae. Mqdzer mirdzer dawqtawvluf aqdui-euq Miqyaer-euq kakhof-eu jeq yamawr-eu mae, yamawr-euq mae. Arlawq, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aryamq tsaqlar ngae, noeqkeuv naeq-awr nae ghawqshaq gaq naeq-awr nae, Irjirtuv mirkhanq-anr nae zaqkhav geufgeuf-aer jawrgar nae aqcawq khaeqkhaeq-aer khavkhav-aer aqcawq nyaefsuf-eu lafkhoer daefluf gar nae bibuq-ir-euq mae, arlawq. Jaceuq deuvma 25 deuvzaq 7 aer-eu, Yaqve Miqyaer-or, nawr muiq-eu baqdanae nawr ghawqshaq gaqnya-eu gar tsaqni ngaq-anr noeqkeuv naeqlaf-awq. Ngar zaqguq pyeuf ngae mr-euq iqbax hawr-eu ngaq-euq yawbanq yawlaeq deuq-anr taqnoeq keuv naeqlaf. Aqdui sarjax zif gar, aqdui jan gar noeqkeuv naeqlaf nar aqjeq nga. Yawmuiq jeq bi keuvle-awr nae aqdui-anr bibuq-ir naeqlaf-euq mae. Nar teumirnae, aqdui-euq yawdoer yawcawv yawcaf yawnuiv yawjawf yawlaf jeq-anr taqnoeq keuv naeqlaf. Aqjeq mirnae aernar, khoerdeuq-anr noeqkeuv naeqlaf nar beu, khoerjeq khoerdeuq baqdanae yarkhaq dar-eu jeq keuvle nga nae. Teumirnae, Miqyaer-anr tanqshar-eu tiqjeq pyeuf nga teu iqbax sharpyaeq-eu jeq, ngaq nae noeqlaeq-eu jeq, ngaq nae ngaeqlaeq-eu jeq, ngaq nae mrlaeq-eu jeq-anr taqnoeq keuv naeqlaf. Ngaq-anr iqbax pyaeq naeqlaf-awq, byaer naeqlaf-awq. Arlawq, khoermirnae tiqjawr Miqyaer aqdui iqbax nanrma dovkhaeq pawnae yur-euq khoer, nanrma gakhaeq paw keuvni-eu bidzaeq-ir taqle jer. Maqyur khof laf-ir ni, arlawq, aqdui iqbax pyaeq naeqlaf gar aermawf-eu mae, iqbax pyaeq naeqlaf-awq laer. Teumirnae, yawmuiq jeq aqdui sarjax zif gar noeqkeuv-awr, aqyawf Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-anr noeqkeuv-awr iqbax pyaeq naeqlaf-awq laer shar-eu jeq pyeuf-eu mae. Lurkaf deuvma 23 deuvzaq 42 lafkhoer, arlawq, khoernar, aqyawf Yeqsur-anr aernaeq-eu, aqsur ghaq nga aernar, khoerjeq Sanqpaq Yeqsur naeq-aer darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-eu tanrjoe nyiq ghaq jawr mae lawq. Khoer nyiq ghaq-anr nae tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur-anr shar-eu shardawq nga, arlawq. Khoernar, aqyawf nar tanrjoe khoer nyiq ghaq-anr nae tiq ghaq Yeqsur-anr aernaeq-eu, Sanqpaq Yeqsur-or, nawr uvlanr-eu jeq keuvle ngae, ngaq-anr noeqkeuv naeqlaf de. Nawr Paqlaqtirsuv-anr urler ngae, mqtav mirkhanq urler ngae, ngaq-anr taqngaer naeqlaf, ngaq-anr noeqkeuv naeqlaf, ngaq-anr jir bibuq-ir naeqlaf, ngaq-anr yawmuiq jeq bi keuv naeqlaf, ngaq-anr jir mqtav mirkhanq-anr bi jawrlar naeqlaf laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-or, ngaq-anr noeqkeuv naeqlaf aer-eu teu-aq, Miqyaer-or, nawq nae sarjax dzaqtaq-euq yawmuiq khoerdeuq-anr nawr noeqmawr nae ngaq-anr cawba naeqlaf-awq laer aer-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, zawr muiq-eu guiqlanq shardawq tiqdawq pyeuf mae. Miqyaer-or, ngaq-anr noeqkeuv naeqlaf laer sher. Ngaq-euq aqyuif aqnyir noeqkeuv naeqlaf. Miqyaer-or, aqkaqzaq-anr noeqkeuv naeqlaf. Ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr jawr aqkaqzaq-anr noeqkeuv naeqlaf. Ardanqbae-eu deuvma 8 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Khoerngae, Miqyaer Noraq hawr-eu Noraq naeq-aer lawq-eu lafkhoer ur-eu yawdaef kharngeur-eu jeq hawr-eu jeqzaq dawqtawvluf-anr noeqkeuv-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer mirtsaq-euq khoertav jaqlaer bibaw lar-awr, ircuf awv-ir-euq mae. Yawnaf-anr jav-eu ircuf irbyoe hawr-eu mqtav-euq larghov dawqtawvluf piqtaeq jir-awr, mq-anr nae yaerle-euq uqyaer khawf shirler-euq mae. Mirtsaq-euq khoertav nae ircuf arlawv lawv-aer awv-ir-awr, 150 nan dzeur-ir-euq nar, ircuf awv-ir-euq mae. Khoernar, shif siq bala 17 nan-anr lawq khoerlawq, Aqlaqlar gawqjawq-euq khoertav naqler taq-euq mae. Bala 17-anr keuvni ircuf khoer arlawv lawv-aer par awv-ir-awr, 17 bala yawbae ngae nan gawqjawq-euq uqduq deuq mawrlar-euq mae. Miqyaer siqnya mae de, aqdui aqgeu tiv-anr jawrluf-a laer. Miqyaer siqnya mae, Noraq aqgeu tiv-anr jawrluf la laer. Miqyaer noeqkeuv-eu mae laer aer teu-aq, uqshoe aer-eu lof-aer Noraq-euq dzerdzaq-anr nae aer nga arlawq. Miqyaer Noraq-anr noeqkeuv ngae, aqjeq-aq, jaqlaer bibaw lar-euq mae. Jaqlaer aer-eu teu Heqbyaer dawq nar, ruach laer aer nga. Ruach laer sher. Heudawq-aq, jaqlaer laer khawf aermawf, saf laer khawf aermawf, nar saflar laer khawf aermawf nga. Teumirnae tiqdzerdzaq-anr aernar, yaerbof dawqtsuif puir-eu tsawrhaq teugar, jaqlaer yawqjawr yawqkhar baw maqbawr baw-eu jaqlaer teu taef maqngeur. Miqyaer aqyawf-euq saflar bi oe-awr, aqyawf-euq baoq bi oe-awr, tiqghaq navnav ruach teu hmq-anr jaqlaer saf laer taef maqngeur, baoq laer khawf dawqtsuif puir-a de. Teumirnae Miqyaer-euq baoq bi oe-awr nae, aqjeq mirnae aernar, ircuf teu mirtsaq khoertav nae khar gor maqgor gordzaeq-eu gawqjawq khoertav-aer par danq gordzaeq lef-eu mirnae, arcuiv taef ghae-eu ircuf maqngeur nga. Khoer ircuf danqlar ngae-aq, mq khoertav nae yoerle-euq taef-aer maqngeur-eu, mirtsaq-euq danqdan nae khawfni-eu, tanqpaef tanqpav dovlaf-awr nae danqlar-euq mirnae danqgor taq-euq teu. Aerkhawf, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Yawshawr saflar maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Aqmeq. Haeq iqnan mirtsaq-eu khoertav, COVID 19-eu nargawr-eu ircuf heu danqpymq luf gar, yawshawr saflar-eu baoq nae baw byovjir naeqlaf-awq. Nawr tiqjeqpaq-eu ircuf-anr gapuf saef-ir mawf-eu lof-aer maqpar daef-ir mir-a. Aqjox ghae paq maqsiq, noeq maqdov mir-a. Aqjox janr paq maqsiq nga laer noeqshaq luf le laq. Miqyaer aqyawf-euq jaqlaer-anr shar, Miqyaer-euq yawshawr saflar-anr bi shar shar. Ardanqbae deuvma 1 deuvzaq 2 lafkhoer aertaq, khoerngae mirtsaq tanqkhawr zanrtsuini pyawqnaq maqsiq lar, yawbanq yawqlanr-aer javluf-eu ircuf khoertav, Miqyaer-euq saflar uvkaq luf-eu mae. Nawq-eu daefzir yawbanq yawqlanr ghae laq laq? Nawq-eu paeqzaq, nawq-eu garkawv jav-awr nae yawbanq yawqlanr yawkaf yawsiq-aer ircuf nae danqpymq taq luf ghae laq laq? Miqyaer-anr shar-awq. Miqyaer-eu, nawq-eu jaqlaer bibaw le-awq. Bibaw le-awr nae bibaw dzae ghae naeqlaf-awq laer. Nar mirtsaq khoertav yawshawr saflar gar mr-eu-aq, maqmuiq maqjaq-eu jeq-anr gheu naq-eu ghaq laer aertaq-a de. Teumirnae yawshawr saflar gar mrluf mae. Ircuf danqpymq taq-awr nae jav gar Miqyaer noeqkeuv ngae tiqjawr, jaqlaer bibaw lar-awr nae ircuf khoer bibaw gui-eu laer bibaw le-euq mae. Teumirnae dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr noeqkeuv ngae, bibuq-ir-awr maqmuiq-eu jeq bimuiq lar-eu mae. เมื่อพระเจ้าระลึกถึงคนของพระองค์ ก็จะได้เห็นความรอดและสิ่งที่ดี Arlawq, ardanqbae-eu deuvma 8 deuvzaq 1 lafkhoer aertaq-euq, khoerngae Miqyaer Noraq hawr-eu, Noraq naeq-aer lawq-eu lafkhoer ur-eu yawdaef kharngeur-eu jeq hawr-eu jeqzaq dawqtawvluf-anr noeqkeuv-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer mirtsaq-eu khoertav jaqlaer bibaw lar-awr ircuf awq-ir-euq mae. Haleluya! De teumirnae Miqyaer noeqkeuv naeqlaf laer, teumirnae aqdui guiqlanq kharshar ngae Miqyaer-eu noeqkeuv naeqlaf. ghawqshaq gaq naeqlaf, nawq nae sarjax dzaqtaq-eu lof-aer mrbyan naeqlaf laer shar-eu jeq pyeuf-eu mae. Jaceuq deuvma 106 deuvzaq 4 aer-eu, Yaqve Miqyaer-or, nawr nawq-euq tsawrhaq-anr ghoer mr-eu lafkhoer ngaq-anr noeqkeuv naeqlaf. Nawr kakhof-eu jeq yur-awr ngar jawrgar oermawr-awq. Dov-ir-eu sanqbof deuvma 2 deuvzaq 24 lafkhoer, Miqyaer aqyawfmaf manr-eu tersar-anr narhaq-awr, aqyawfmaf nar Irsaqleqlav tsawrhaq, Irjirtuv tsawrhaq nae bikhaeq bikhav binyaef suf luf-eu mirnae gur-eu, arlawq, tersar manr-eu tersar khoer narhaq-awr, Miqyaer aqyawf nae Aqbyaqhaq, Irtsav hawr-eu Yaqkov-anr dawqma sarjax dzaq-eu gar noeqkeuv-euq mae. Teumirnae noeqkeuv-eu aer ngae tiqjawr-aq, Miqyaer-aq yawmuiq jeq janrnaeq ma, yawmuiq jeq bi keuvle ma, bibuq-ir ma, kakhof ma, cawba naeq ma laer aertaq-euq sarjax jav-eu mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui khoer-anr jan ngae tiqjawr, arlawq, aqdui daefzir-anr bibuq-ir naeqlaf-awr yawmuiq jeq keuvle-euq mae. Arlawq, teumirnae gar Jaceuq deuvma 136 deuvzaq 23-anr tiqkawv lof-aer tiqkawv lof-aer gui kar-euq tiq nyiq smr. Aqdui teq-awr nyir-eu artiv-anr jawr ngae, aqyawf aqdui-anr noeqkeuv naeqlaf-euq mae. Aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq mqmaq maqbyav yarzir zif-euq mae. Nawr siqnya ma laq? Nawr iqnan heu tiv-anr yajawr-eu teu-aq, Miqyaer nawq-anr noeqkeuv naeq-euq mirnae, Miqyaer nawq-anr ghoer mrnaeq-euq mirnae, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaqnaeq-euq mirnae, garsar kir kamq lar-eu teu tsaq mae de, muiq mae de. Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr, Miqyaer ngaq-anr noeqkeuv naeqlaf nga laer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya lar. Aqmeq. Aqlawq teu-aq, aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu jeq yawbae jeq tiqkawv lof-aer paq-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr noeqkeuv ngae, bibuq-ir-awr maqmuiq-eu jeq bimuiq lar-eu mae. เมื่อพระเจ้าระลึกถึงคนของพระองค์ ก็จะได้เห็นความรอดและสิ่งดีๆ Nymrpov-aq dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-ir ma. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer yawqghaq navluf-anr zmq mawf-eu khawf, yawqghaq navluf-aer Miqyaer nae bizmq-eu laer maqngeur-a. พระเจ้าต้องการใช้ทุกคน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ยินยอมให้พระเจ้าใช้ De, nawr siqnya ma laq? Miqyaer nawq-anr zmq mawf mae. Nawr Miqyaer nae bizmq ma laq? Yawqghaq navluf-aer Miqyaer nae bizmq-eu maqngeur nga. Aerkhawf nawr lawr nae bizmq mawf ma laq? Maqngeur nar maqbi zmq mawf-eu tsawrhaq-anr durle laq? Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 19 aer-eu, aqyawfmaf-euq uqma-aq, aqyawfmaf-euq Miqyaer pyeuf-awr, aqyawfmaf-euq khanqsaer-aq, shafdawr paq-aer ghae-eu jeq-euq lafkhoer jav-eu uqtaf, aqyawfmaf-euq nuinoeq-aq, mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr sharnoeq-eu mirnae, arsaq saqlar ngae, arsaq saqlar ngae-aq, aqyawfmaf yacawv-ir taef-a. De, ghawqmya ghaq Kalizaq geuf-eu khawf, caerpyur birlar nga laer geufle deuq jirjawr-aq. De, nymq-mr marmar Kalizaq laer jirjawr nga jeq, caerpyur Kalizaq laer, saeqnawv taef Kalizaq laer jirpar jawr nga siq jeq. Nar teumirnae maqzif nga maqzif-eu tov nar, yawqha zalar gar uqma taef sharnoeq-eu aqdir aqma khoerlof ngeur nar arsaq saq-aer ngae arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq muiq nya nga arlawr de. Nar Miqyaer gar mr-eu aer-eu tsawrhaq khawfni-eu, Miqyaer gar mr laer, ghawqmya tav pyur ghawq maqbif naeq, ghawqmya tav maqbif naeqlaf nga laer khoer arlawr. Mirnae pyur pov-ir khawf ghawqmyani jawr mae arlawr. Nar ghawqmya ghaq Miqyaer gar yawmuiq paq-aer mrnya mae laer mrmr jawrgar nae, aqcawq mirkhanq ir-awr nae, ไปเสียนา มาเสียเมีย arlawr. Khawfni ghawqmya jawr nae ghawqcawv cawv-a. Aerkhawf khoerjeq lawr, aqyawf ghaq aqyawf tiq ghaq ghaq maqdur ler nga lawr. Heu-aq yarkhaq dar-eu aer maqngeur de. Tiq ghaq nar ghawqcawv cawv-a, Miqyaer zmq gar Miqyaer nae maqbi zmq ni. Maqkuv deuvma 8 deuvzaq 34 aer-eu, khoerngae Yeqsur heulof-aer aernaeq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq ngaq-euq maeqnan cantae larmawf nar, yawqha-euq nuikhanr byaerdzae yaf-awr, yawqha-euq lafyaq baf-awr nae ngaq-euq maeqnan cantae lar-awq. Teumirnae yawqha nuikhanr, yawqha yawmawf, yawqha geufmawf-eu jeq taef-aer maqya geuf nga arlawr. Khoer Miqyaer-anr, Miqyaer gar mr mawf. Aerkhawf, khar noeq khar lov lof khawf daef mawf. Arlawr, shiqshaq kharngeur-eu lof-aer aqcawq lof-aer khawf dur mawf, aqcawq lof-aer khawf daef mawf, aqcawq lof-aer khawf dawr mawf, cawq lof-aer khawf Khar pyeuf-eu jeq, khar mr jeq mr mawf, tov nar maqgeuf nya arlawq. Teumirnae, khoerjeq Miqyaer zmq mawf gar nae maqbi zmq mawf nga laer, yawqha maqbi zmq mawf nga laer haeqgar nae siqlar mae. Teumirnae, Noraq paeqzaq lawq-anr nae dovle-euq garkawv-anr nae awq-ar nae dzawgeuf-eu jeq nyiq jeq tiqjeq jeq laer nga laer, Miqyaer yawqghaq navluf-anr zmq mawf-eu khawf, yawqghaq navluf-aer Miqyaer nae bi zmq-eu maqngeur-a. พระเจ้าต้องการใช้ทุกคน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ยินยอมให้พระเจ้าใช้ Haeq teu mae, khar noeq khar luv lof-aer daef-eu teu Miqyaer nae maqbi zmq mawf nga laer mawrlar-eu. 2 Tivmorseq deuvma 4 deuvzaq 9-anr nae 10 keuvni aertaq-euq, Nawr ngar jawr-eu gar yawkawr-aer lar nyani laejae duidui-awq. Heu-aq, Tivmorseq-anr ghaqkhaer Pawrluv nae aernaeq nga. Ghaqkhaer Pawrluv heu ngae-aq kuv lafkhoer jawrluf nga. Ghaqkhaer Pawrluv kuv lafkhoer jawrluf ngae Tivmorseq-anr aernaeq nga. Nawr ngar jawrgar yawkawr kawr-aer lar-awq. Yawkawr kawr-aer lar nyani laejae nae lar-awq laer aqjeq mirnae aernar, Deqmav laer kur-eu ghaq, heuzir-anr taf-eu mirtsaq-anr gaq-eu mirnae, ngaq-anr byaerdzae-awr, Tersaqlorni-anr ir-euq mae, Tersaqlorni meuq-anr ir-euq mae. Gaqleqgeq-aq, Gaqlaqtiv-anr ir-euq mae. Tirtuv khawf, Daqlaq Maqdir-anr ir-euq mae. Haeq heu smr ghaq, ghaqkhaer Pawrluv naeq-aer Miqyaer gar mr ma laer aer-euq gar nae, ghaqkhaer Pawrluv-anr byaer-awr nae can caev mae. Arlawq, maqpar jawr-aq. Haeq heu nga. Maqsiq ngaq-anr zanqler tiqjeq-aq, Tirtuv khawf awq-aq aqjox pyeuf-ir laf laer aer ma. Teunav nav nya-eu lawq mae. Aerkhawf tiqpov nav tsawqtoeq tsawqdav jav nya mae nae arlawq. Aerkhawf yawkhav khav-aer zirgar dzanrgawr hawngae, Pawrluv-euq nuima-anr yawkhav-aer coeqler nar, Deqmav teughaq nga. Arlawq, yawmuiq paq-aer maqghawq ni-euq peuq-awr muir-eu ghaq par pyeuflar-euq gar aertaq luf nar, heuzir-anr taf-eu mirtsaq-anr gaq-eu mirnae ngaq-anr byaerdzae-euq. Aertaq teumirnae, awq-aq jir aqjeq mirnae, heulof ghae-eu tsawrhaq awq-anr dur nga laer haw-ir ma arlawq. Ardanqbae-eu deuvma 8 deuvzaq 6-anr nae, khoernar, 40 nan byanlar ngae, Noraq aqyawf nae janrtaq-euq lawq-eu larghov zaq pan-awr, awq-aq tiq mawr pyaeqdov ghae-euq mae. Mirtsaq khoertav ircuf maqgui-ir-euq khoerkeuvni, awq-aq khoermawr doe gha gha-aer zaw zaw-aer jawr-euq mae. Mirtsaq khoertav ircuf awv-ir-euq nga laq laer yasiq ni gharduq, Noraq aqyawf jawr-eu gar nae khaqkhoeq tiq mawr par pyaeqdov ghae-euq mae. Aerkhawf, ircuf nae mirtsaq-anr danqpymq jir taq-euq mirnae, khaqkhoeq zaw dawq duq maqpov mawrnya-aer, Noraq jawr-eu gar lawq-anr zaw khof laf-awr, Noraq aqlaf cawqdov-awr nae khaqkhoeq khoermawr-anr lawq-eu lafkhoer nyaef ur khof-euq mae. Arlawq, ircuf awv-ir nga laq laer yasiq ni awq-aq pyaeqdov ghae-eu dzeur-eu nar, 40 nan, maqngeur, khoer awv-ir nga laq laer 40 nan dzeur-ir nar, awq-aq pyaeqdov ghae-euq mae laer taq mae. Arlawq, Noraq aqyawf nae janrtaq-euq lawq larghov zaq aernar laftav paw khoer pan-awr nae-euq awq-aq pyaeqdov ghae nga. Awq-aq pyaeqdov ghae nar, awq-aq khoermawr ghoflar mae laq? Maqghoflar nga. Maqghoflar nae aqjeq nga, doe doe gha gha-aer zaw zaw-aer jawr-euq mae. Aqghoer aqjox zaw coer laf tov-aer, teumyan myan-aer, heu ngae-aq, arjawr arjawr nae arsiq arsiq nae de, aqjox-aer doe doe gha gha-aer zaw nga aernar, yama khoergar bu nga-ir zawdawq-ir, mawrner khoergar bu nga-ir zawdawq-ir, heughaq zaq khoergar bu nga-ir laer zawdawq-ir, shirtaq-awr nae bu-eu yawbuf khoerdeuq-anr dzaq-eu jeq jav mirnae lawr, doe doe gha gha-aer zaw zaw-aer dawqdawq-aer dzaqdzaq-aer jawr-eu mirnae, Noraq-aq bye bye laer taq-awr nae-euq maqpar ghoflar nga. Nawr khoergar zaw ngae khawfni-euq, Noraq yawlaf kaf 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 laer mawrmawr awq awq awq, Noraq aqlaf laer par aer lawq maqsiq-a lawq. Aqjeq mirnae aernar, ngaq lof nar, doe khoerjeq aqkar dawqdaq jav, manqpaq cu tsur nar, aqzawr bae-euq laer-eu, nar maqngeur-a. Manqpaq tiq mawr taef nav taef-aer maqngeur, manqpaq teumyav myav maqsiq-aer uiqler taq-awr, manqpaq deuq taef-aer maqngeur, manqpaq manqma deuq par uiqler-awr nae, manqpaq deuq manqma deuq uiqlar-awr nae par baelar laer par ghae gar nae-aq, Zawr byov ghae-eu taef-aer maqghaq ni heulof par pyeuf nya nga. Teumawr baqdanae Noraq nuima cawv dur laq? Ngar narhaq nya. Yurdav-eu baqdanae Sanqpaq Yeqsur nuima cawv dur laq? Cawv taef-a. Yurdav khoer Yeqsur-euq awq-aq pyeuf nga khoer. De teumirnae, nawr awq-aq taq pyeuf de. Irnov khaqkhoeq lof-aer pyeuf. Aqmeq. Awq-aq nar, yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-aq, maqdzaq-eu tiqjeq maqbaw-a. He, maqdzaq-eu tiqjeq maqbaw nar, kharngeur jeq dzaq-eu deuq aqjeq dur nya nae teu. Kharngeur jeq dzaq, kharngeur jeq dawr, khaqkhoeq-aq kharngeur jeq maqdzaq-a de. Aerkhawf awq-aq maqdzaq-eu tiqjeq maqbaw-a. Awq-aq jawflaf ni ghae-awr nae, hae, jeqzaq yawbuf bubu-aer jav gar khoermawr dzaq heumawr dzaq laer zaw zaw-aer, aqgar can mae jer, khoerghaq naeq-aer jawr mae jer, heughaq naeq-aer joe mae jer, khoerghaq naeq-aer can mae jer, khoerghaq naeq-aer jawrluf mae jer laer yagaq-eu teu-aq, awq-aq maqdir. Nar teumirnae, aqjeq ghae pyaeqdov ghae-euq lof-a laer, Noraq awq-anr aqjeq ghae pyaeqdov ghae-a lof-a. Gar-euq loeni boftaq nga lawr hae, ircuf awv-ir-euq nga laq laer yasiq ni gharduq pyaeqdov ghae-euq khoer-aq, Noraq myawq khaer oe nga laq? Noraq noeqtmq lof-aer za nga laq? Noraq nae khaer-euq lof-aer geuf nga laq? Aqjox geuf nga. Yawqha khar noeq khar lov lof-aer, arlawq gar yaerdawq khawf nymr jawr-eu awq-aq tiq mawr navnav jer khoerjeq sanqbof bi dzaw-ir-aer khoergar, lanrkev-anr jawr mae jer, lanrkev-anr muiqmuiq jawr mae jer, kharngeur gar, aerkhawf guiqlanq tiq huiq-aer awq-aq khawf khaqkhoeq pyeuflar nya mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqmeq. Haleluya. Khoerjeq lawr, noeqpov noeqpar nar, nuima saflar lavshuif daeflaf-awr nae, Miqyaer-aq awq-aq pyeuf haw-eu khawfni khaqkhoeq bipyeuf lar naeqlaf mae. Aqmeq. De teumirnae, nymr pov-aq khoerlof maqpar jawr ma. Aqdui peuq-aq, khoerjeq khaqkhoeq lof-aer durlar le arlawq. Teumirnae, awq-anr maqghoe nya nga. Ircuf awv-ir-euq nga laq laer pyaeqdov-aer nae bi haw-ir ngae-aq, maqghoflar ni khoer heu maqsiq lar. Teumirnae khaqkhoeq pyaeqdov ghae nga. Khaqkhoeq pyaeqdov ghae nar, yawbuf-aq jav nga. Awq-aq lof-aer daeflar nar dzaqlar nar maqshaq ni-euq awq-aq lof-aer dzaw byov ghae dur. Aerkhawf, yawbuf-anr maqgeuf, maqdawr, maqgeuf, maqgeuf, maqgeuf laer mirnae, maqshawr gar maqjawr nya-eu mirnae, Noraq jawrgar zaw khof laf-awr nae, teu ngae tiqjawr-aq Noraq siqnya nga. Mirtsaq khoertav ircuf maqawr-ir nga siq laer. Aqdui aqduimaf yaefdeuv zaqsiq aer-eu, Noraq awq-aq tiq mawr pyaeqdov ghae-euq mae. Mirtsaq khoertav ircuf maqgeur-ir-euq khoerkeuvni, awq-aq khoermawr doe doe gha gha-aer zaw zaw-aer jawr-euq mae. Maqghoflar. Khoer heu laer maqsiq lar ni. Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 15-anr nae 16-anr keuvni tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Nawmaf yaerdan jaqmyawf deuq-anr yanr-awq. Aqyawfmaf lafnyir paw yawrzaq-euq bawkhov tsanrkaq taq-awr, lafkhoer paw-aq, zawr zir-eu khaqyaer pyeuf-awr, nawmaf jawr-eu gar lar-eu mae. Aqyawfmaf-euq arsiq-anr hawnar, aqyawfmaf-anr siqnya taef-a. Aqgan bawduv-anr nae aqgaf arsiq yapyav mae lor. Aqgan arbawq-anr siqguq arsiq yapyav mae laq laer narhaq gar jeq laer ya-a. Maqya pyav. Awq-anr nae khaqkhoeq-eu shaevdzeuf maqya mawr-a. Awq-aq khaqkhoeq lof-aer maqdur lar nya. Aerkhawf guiqlanq tiq huiq-aer dzeurlaf ngae aqdui tsawrhaqzaq awq-aq pyeuf haw-eu khawf, yawqhar yawqha maqcawba nya lawr hawrkhawf, Sanqpaq Yeqsur lavmuiq lavpar naeqlaf-awr, awq-aq pyeuf haw-eu khoer khaqkhoeq lavpyeuf naeqlaf nya mae. Aqmeq. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17, lafnoer jir dzawr nae aqjox yajanr laer. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 tiq nyiq smr. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Aqmeq. Haeq khoer mae. Awq-aq pyeuf-eu khawf Yeqsur Kali lafkhoer jawrlar nar, awq-aq-euq shaevdzeuf awq-aq-euq aqghae khoer byovjir-awr, arlawq, tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae, khaqkhoeq pyeuflar mae laer aer. Dawqdaq deuvma 10 deuvzaq 26 aer-eu, Yawcaer jeq sheuq-anr sheuqkmq bikmq lar-awr, nymr pov-aq arbaev caer noeqmawr lar maqngeur nya. Yawcaer jeq sheuq-anr sheuqkmq bikmq lar-awr, uqkhoeq myavnuiv-anr bipir lar-eu lof-aer, nymrgawq yawdoer tsawrhaq khawf yawqha-anr khaer-eu ghaq-anr khoerlof-aer bipyeuf ler-eu mae. Awq-aq teumawr baqdanae Noraq-euq khaqmae-anr, Noraq-euq sheuq-anr sheuqkmq kmq ler-awr hawr nae, arcuiv noeqler-eu dur arlawq. Nar myavnuiv-eu khawf pir ler laer noeqler-eu jeq nga arlawq. De, nawq-anr khaer-eu tsawrhaq-anr sheuqkmq taqbi kmq ler. Nawq-anr khaer-eu tsawrhaq-anr uqkhoeq pyeuf-awr nae myavnuiv-anr taqbi pir ler. Arlawq, awq-aq taqpyeuf, awq-aq maqpyeuf aer sher. Khaqkhoeq pyeuf ir ma. Teumirnae gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer yawqghaq navluf-anr zmq mawf-eu khawf, yawqghaq navluf-aer Miqyaer nae bizmq-eu maqngeur-a. พระเจ้าต้องการใช้ทุกคน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ยินยอมให้พระเจ้าใช้ Teumirnae khaqkhoeq pyeuf mawf nar, smr jeq tiqjeq-anr dzawgeuf ma arlawq. Miqyaer yawqha-anr zmq mawf-eu nga laer siqnya-awr bizmq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ตระหนักว่าพระเจ้าต้องการใช้ตน แล้วยอมให้พระเจ้าใช้ De, Miqyaer nawq-anr zmq mawf mae. Nawr siqnya-awr nae Miqyaer nae bizmq-awq. Awq-aq lof-aer taqpyeuf, khaqkhoeq lof-aer pyeuf-awq. Arlawq, zmq mawf nga laer siqnya-awr nae Miqyaer nae bizmq-awq. Irsaqyar deuvma 6 deuvzaq 8 lafkhoer Irsaqyar nae ngaeq-eu dawq nga. Irsaqyar smr tif Miqyaer maeqbawq bawq gar yagaq nga. Dawqja ja cawq gar, Aqda Miqyaer, Yawshawr Saflar hawr-eu Sanqpaq Yeqsur bawqdzaq nga. Aqduimaf gharduq aqsurghaq pyeuf ir paq nga le. Aer nga aer, aqsurghaq pyeuf ir jeq nga. Teugar tiq ghaq jawr nga lawr. Aqli teughaq aqpuq smr tif Miqyaer bawqdzaq gar Irsaqyar yagaq-awr, Miqyaer-or, ngar gar jawr ma-aeq. Nawmaf teu bawqluf-eu teu ngar yagaq ma. Ngar gar jawr ma. Ngaq khaer ghae-awq. Ngar ir ma. Irsaqyar deuvma 6 deuvzaq 8. Khoernar, ngar yabe Miqyaer heulof-aer aer-eu tersar-anr yagaq-eu ma. Aqdui aqsurghaq-anr khaerghae nmr. Aqduimaf-euq gharduq aqsurghaq bi ir-eu paq nga. Khoerngae, ngar heulof-aer aer-eu ma. Ngar-eu gar jawr ma. Ngaq-anr khaerghae naeqlaf-awq. Irsaqyar nae gaq-euq lof-aer nawr khawf gaqnya taef-a. Miqyaer, smr tif Miqyaer bawqdzaq-eu gar nawq-anr gaqlar taef-a. Nawq-anr gaqlar mir-a laq? Maqgaqlar nar, maqnarhaq mirnae nga lawr. Nuima saflar nae narhaq nar gaqlar mae. Nar nawr aqyawf-anr Miqyaer aernaeq ma. Miqyaer-or, ngar heugar jawr ma. Ngaq-anr khaer-awq, ngar ir ma. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 19-anr nae 20 keuvni tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr-euq uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq yawqdawq navluf-anr aqyawfmaf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. De, Miqyaer mr laer khaer-eu khoer-aq ir-awq jeq. Khar ir gar aqcawq ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqyawfmaf-anr jan nar bartirsaq mrnaeq-awq. Bartirsaq mrnaeq-eu taef maqngeur, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geufni Miqyaer-euq dawq maeqnaeq-awq. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni yawqgar navluf yawqjawr navluf ngar nawmaf naeq-aer jawrnaeq ma laer arlawq. Aqdui mrnya-eu dzerdzaq aqdui mr nar, aqdui naeq-aer aqyawf jawr, aqdui maqmr nya-eu dzerdzaq aqyawf mrnaeq laf-eu mae arlawq. Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 20 hawr 21-aq, ghaqkhaer Pawrluv-euq nuima mawrlar. Deuvzaq 20-aq, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, ngar daef-eu law hawrkhawf, shir-eu law hawrkhawf, ngaq-euq daefzir nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar mawf nya. Ngar daef nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni gharduq daef-awr, ngar yashir nar khawf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nae baqdanae yashir nar nuikhanr shir ma. deuvzaq 21-anr aqjeq laer aer-a laer, ngaq-euq gharduq ngar daefluf-eu-aq Kali mae. Ngar shir nar ngaq-euq gharduq jirjeuq ma. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv-aq, aqdir aqmar Miqyaer aqyawf-anr zmq mawf-eu siqnya-awr Miqyaer nae bi zmq-euq nga arlawq. Teumirnae dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr nae dzawgeuf-eu jeq tiqkawv lof par aer ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer yawqha-anr zmq mawf-eu nga laer siqnya-awr bi zmq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ตระหนักว่าพระเจ้าต้องการใช้ตน แล้วยอมให้พระเจ้าใช้ arlawq. Aqdabaq deuvma 8 deuvzaq 10 nae gui ghae ma. Khoernar, Noraq 7 nan pardawq-awr, lawq-anr nae khaqkhoeq parpyaeq dov ghae-euq mae. Khoerngae nan uqcif taw tawle ngae, khaqkhoeq khoermawr yawshuif shuif-aer tovtsaev-euq saqloq arpaf tiqpaf maeqtov-anr tsaef-awr, Noraq jawr-eu gar ghoflar-euq mae. Khoerngae, Noraq mirtsaq-euq khoertav ircuf awv-ir-euq nga laer siqnya-euq mae. Khoernar, Noraq 7 nan pardawq-awr, khaqkhoeq parpyaeq dov ghae-eu ngae-aq, khaqkhoeq khoermawr aqyawf jawr-eu gar maqpar ghoflar-euq mae. Noraq 601 khof khawf ngae, bala yawbae siq yawbae nan-anr mirtsaq khoertav-euq ircuf dawqtawvluf gui-ir jir-euq mae. Khoerngae, Noraq lawq-eu nymrmq leufdzae-awr hawngae, mirtsaq gui-ir taq-euq gar yamawr-euq mae. Khoernar, nyiq siq bala 27 nan-anr mirtsaq guicor ni pyeuf-ir-euq mae. Teumirnae, awq-anr pyaeqdov ghae khawf, awq-aq doedoe gha gha-aer zaw zaw-aer maqghoflar. Noraq khaqkhoeq-anr armyav pov pyaeqdov ghae nga. Smq pov pyaeqdov ghae-a de. Yawbae tiqpov beu pyaeqdov ghae-awr nae zaw khof laf mae lawr. Narhaq gar nyiq pov tiqpov pyaeqdov ghae ngae, maeqtov-anr aqjeq tsaef-aer nae ghoflar laer. Saqloq arpaf tsaef-awr nae ghoflar. Nar smq pov tiqpov lawr ghoflar mae laq? Maqghoflar. Khoerngae pov-aq aryamq tsaqlar nae. Teumirnae Noraq khaqkhoeq-anr zmq mawf-eu lof-aer zmq ngae tiqjawr khaqkhoeq bi zmq nga laq? Bi zmq nga. Khaqkhoeq laer aernar, yawshawr saflar-anr toeqmaeq-a de. Yawshawr saflar jawr-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq saflar jawr-eu tsawrhaq, sarjax zif-eu tsawrhaq-anr, Miqyaer khaer-eu lof-aer mr-eu tsawrhaq-anr toeqmaeq-a. Hae khaqkhoeq nyiq pov tiqpov pyaeqdov ghae ngae-aq, gar yaerbof lafkhoer aertaq-euq yawshuif shuif-aer tovtsaev-euq saqloq arpaf tiqpaf maeqtov-anr tsaef-awr Noraq jawr-eu gar ghoflar-eu mae laer aertaq. Saqloq teu-aq, gawqjawq uqduq maqdaef nga. Irsaqleqlav mirkhanq-eu saqloq arlawq, ba daekhawf-anr daega-anr khar awv maqawr awv gar daef-eu arbawr tiqjeq pyeuf nga. Teumirnae saqloq khoer bawnmq lar-euq mirnae ircuf awv-ir nga, sanqlanq dar daeflar-eu nga, bawnmq nmq lar nga laer Noraq siqnya-euq mae arlawq. Nar saqloq hawr-eu khaqkhoeq teu-aq, guirdeuv maqpar deuvni tsaqler dzoerler-eu jeq, yawsar za-eu nuisar of-eu aqbar pyeuf-a. De teumirnae, hae aqduimaf jir Miqyaer nae bi zmq-eu teu aqjeq-a. Miqyaer nae bi zmq-eu teu-aq, yawshawr saflar-eu baoq-anr ghoe-awr nae, arlawq, mirtsaqzaq dzeurlaf ngae Miqyaer-anr muir-eu, Miqyaer naeq-aer maqtsaq maqdzoerler-eu khoer, Miqyaer naeq-aer bi cawq khof lar-eu, Miqyaer naeq-aer bi tsaq bi dzoerler-eu, hae iqnan keuvni สหประชาชาติ de, mirkhanq-eu khanqgmr arbar haeq teu geufluf-aq, saqloq arnae tsaevluf-eu khaqkhoeq arbar. De teumirnae, hae arbar heu-aq, aqdui jir khaqkhoeq ya pyeuf-a. Khaqkhoeq nar dawqtsaf dawqdzawr mr ghaq pyeuf nga. Arlawq, arhu banae-euq arlawq, khaqkhoeq pyaeq ghae-awr nae dawqtsaf dawqdzawr sanqbof lawr, เป็นไปรษณีย์สื่อสาร sanqbof bi shaq-ir-awr nae ghoflar-eu sarjax zif-eu bi zmq nya-eu sarjax zif-eu hawqghoe taqcoer-eu jeq laer sawr taq. Teumirnae khaqkhoeq teu-aq hawgeuf dzawgeuf paq-aer ghae gar nae, arsaq saqlar ngae-aq khaqkhoeq-anr ghoe-euq mirnae ircuf uqcif gui-ir nga laer siqnya-euq mae arlawq. Teumirnae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer, Miqyaer yawqha-anr zmqmawf-eu nga laer siqnya-awr, bizmq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ตระหนักว่าพระเจ้าต้องการใช้ตน แล้วยอมให้พระเจ้าใช้ de. Teumirnae aqdui jir Miqyaer aqdui-anr zmqmawf mae. Miqyaer ngaq-anr zmqmawf mae aer sher. Ngar Miqyaer nae bizmq ma. Aqdir ni, awq-aq lof-aer laq? Aqjeq lof-aer? Aqmeq, aqmeq. Teumirnae Yeqsur tsawrmyanr-eu uqmov awq-aq tae byov jir le. Awq-aq dov-ir, khaqkhoeq urle, yawshawr saflar tiqbyan ni jawrle. Haleluya! Arlawq, uqshoe gui-euq gar ardanqbae deuvma 8 deuvzaq 10 nae 11-anr keuvni tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Khoernar, Noraq 7 nan pardawq-awr, lawq-anr nae khaqkhoeq parpyaeq dov ghae-euq mae. Khoerngae nan uqcif tawq tawqle ngae, khaqkhoeq khoermawr yawshuif shuif-aer tovtsaev-eu saqlo arpaf tiqpaf maeqtov-anr tsaef-awr, Noraq jawr-eu gar ghoflar-euq mae. Khoerngae, Noraq mirtsaq-euq khoertav ircuf awv-ir-euq nga laer siqnya-euq mae. Arlawq, siqnya-awr nae, aerkhawf siqnya-euq nae tiqpov taef-aer dovle mae laq? Maqdovle-aq de. Awv-ir nga laer-aq, aerma tiqdzer dzaq-anr aernar dovle mawf saef-eu paq. Arlawq, aqyawf-euq paeqzaq teumyan myanr jawr nya aer ngaq-anr zanqler nya. Khoerjeq uqshoe gui maq lawr. Aqyawf lawq-anr urler ngae kof yar khof khawf-a de. Nar dovle ngae-aq kof yar taf tif khof. Nar khoertaf nar tiqkhaeq par jawr-a siq. Aqghoer, kof yar khof nar ngaq tser kof tser teu-aq, tsawrmawq maqngeur nyaf ma tov nav beu-a lawq. Noeq laeq nga arlawq. Kof yar khof hawsher, kof yar khof nar zaq nya siq arlawq. Teumirnae, aerkhawf aqduimaf siqnya lawr heuzir-aq teumyan myanr maqngeur mirnae, 120 khof-aer-a. Nar tsawrmawq aernar, 70 80 geuf deuq-anr kur-awq lawr arlawq. Tsawrmawq laer kur nar beu-a lawq. Ok, jeq mirnae aer laf khoer. Ok, 1 Beqtuvluv deuvma 4 deuvzaq 10 tiq nyiq smr, nawmaf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghawqmya jeq-anr hawpir-eu tsawrhaq lof-aer, yawqghaq navluf tiq ghaq tirghaq guiqlanq pyeufni, yawqha nae zataq-euq lafsawq zmq-awq. Khoerjeq guiqlanq yawdzanr laer aer ngae tiqjawr teu-aq lafsawq-anr khawf aermawf mae de. Nawq-euq aqlaf teu Miqyaer-euq lafsawq mae. Nawq-euq aqkuir teu Miqyaer-euq lafsawq mae. Nawq-euq myavnuiv naqbawr, nawq-euq daefzir teu-aq Miqyaer-euq lafsawq mae. Teudeuq zmq-awr, teudeuq bifnaeq-eu teu-aq, Miqyaer nawq-anr zmq mawf ma laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Miqyaer nawq-anr aqkuir bi tsofnaeq laf-eu teu Miqyaer aqjox-aer zmq mawf la? Aqyawf-euq garma bi can-awr, aqyawf-euq guiqlanq dawq bi maeq-ir-eu, nawq-anr aqlaf bi tsofnaeq laf-eu teu lawr. Jaceuq-eu tiv, nyiq, smr, bae, tiv, haeq lawr. Aqmeq. Teumirnae khaqmae bi tsof-eu lawr. Haleluya! Haeq lawr. De, teumirnae Miqyaer heulof zmq nar, nawr jir taev ngar jir taev nar, yawqghaq navluf taev nar narhaq muiq, nawr jir car ngar jir car, yawqghaq navluf car nar narhaq muiq. Haeq teu mae, Miqyaer-anr nuikhanr shirler-eu Miqyaer-euq gharduq aqduimaf-anr hawngae tsaqler gar nae-aq, muiq-eu jeq pyeuf-eu mae laer Miqyaer dawq aernaeq laf-euq lof-aer arlawq. Maqtaeq deuvma 25 deuvzaq 21 khoerjeq, yawsanr tiq ghaq, sanqpaq tiq ghaq, kuirlaf zaqkhav smr ghaq-anr jeqgaf bi gaf-ir nga. Ardanqbae nyiq ghaq sanqpaq nae bif-eu tav nyiq myav gaf jeuq nga. Aerkhawf arsaq saq-eu ghaq sanqpaq nae bif-eu lafsawq khoer pyur khoer duqpanq ir-awr nae arsaq saqlar ngae-aq yarkhaq bidar-aq. Arsaq saq-eu khoerghaq awq-aq pyeuf nga. Aerkhawf ardanqbae ghaq khoer nyiq ghaq khaqkhoeq pyeuf-a. Khaqkhoeq lof pyeuf-eu khoer ardanqbae nyiq ghaq-anr Maqtaeq deuvma 25 deuvzaq 21 hawr 23 de haeq laer aertaq. Yawsanr ghaq aqyawf-anr aernaeq-eu, Yawmuiq nga. Muiq-awr sarjax zif-eu kuirlaf zaqkhav-or, nawr yawnyir yawcuiv jeq-anr sarjax zif-eu mirnae, ngar nawq-anr ghawqmya jeq-anr hawlanr-eu ghaq bigeuf ma. Nawq-euq yawsanr-euq laqkhaq caer-eu jeq-euq lafkhoer urlar-awq. Arnavni narhaq muiq-eu dawq pyeuf-eu maqsiq. Ngar arsaq saqler ngae teudawq yagaq gar noeqtmq nya. Teumirnae ngaq-euq daefzir dzeurlaf ngae, maeqhu paw aqjox par pyeuf law hawrkhawf, tsawqtoeq tsawqdav par jav law hawrkhawf, arsaq saqler ngae-a. Ngar arsaq saq muiq mawf mir-a. อยากจะจบดี อยากจะจบสวย Nawr gymnastic janrdeuq lawr arlawq. Arlawr, aqyawfmaf ตีลังกา nae laer nar, arlawr จบสวย nar คะแนน za mae lawr arlawq. Aerlawr khawf, khoer saq-ir ngae, maeqhu arnavni teuv muiq, arnavni teuv, arnavni teuv, jarkhawf paeq laer gaq nar คะแนน za mae laf. จบไม่สวย ไม่ได้คะแนนนะครับ Haeq heu nyiq ghaq yawmuiq paq-aer saqmuiq mirnae, teumirnae de nawr saqmuiq mawf nar iqnan nae nawq-eu daefzir ya laeqhmq taq. Ngar ngaq-eu daefzir aer sher. Arsaq yawmuiq-aer saqmuiq mawf mir-a. ฉันอยากจะจบสวย จบดี Aqmeq. Heugar ngar gui-awr nae tiqkawv lof gui ma-ir nawr de. Nawr khar pyeuf-eu hawr-eu kharjav-eu jeq-aq, Miqyaer nae nawq-anr bifnaeq-eu lafsawq mae. Nawr khar pyeuf-eu jeq hawr-eu kharjav-eu jeq Miqyaer-euq gharduq zmq ngae, nawr Miqyaer-anr bifkhof-eu lafsawq pyeuf-eu mae laer tiqkawv lof aer kar-eu tiq nyiq smr. Nawr khar pyeuf-eu hawr-eu kharjav-eu jeq-aq, Miqyaer nae nawq-anr bifnaeq-eu lafsawq mae. Nawr khar pyeuf-eu jeq hawr-eu kharjav-eu jeq Miqyaer-euq gharduq zmq ngae, nawr Miqyaer-anr bifkhof-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Nawr teu nawr laer maqngeur, ngar laer aer sher, ngar. Tiq nyiq smr, ngar khar pyeuf-eu hawr-eu kharjav-eu jeq-aq, Miqyaer nae ngaq-anr bifnaeq laf-euq lafsawq mae. Ngar khar pyeuf-eu jeq hawr-eu kharjav-eu jeq Miqyaer-euq gharduq zmq ngae, ngar Miqyaer-anr bifkhof-eu lafsawq pyeuf-eu ma. Aqmeq. De teumirnae, Miqyaer nawq-anr lafsawq bif dzeur taq-euq mae. Nawq-eu tsawrmyanr, nawr pyeuf-eu, nawr jav-eu, nawr mrnya-eu, nawr kharjav-eu teu-aq, Miqyaer nae nawq-anr bifnaeq laf la laer Miqyaer guiqlanq-anr taqnoeq ngae. Noeqkeuv-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni zmq ngae tiqjawr, Miqyaer-anr bifkhof naeq-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Arlawq teumirnae, khaqkhoeq-anr nae dzawgeuf-eu jeq, arlawq, Noraq lawq-anr nae, Noraq paeqzaq lawq-anr nae dovle-eu gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq laer lar tiqkawv lof aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer yawqha-anr zmq mawf-eu nga laer siqnya-awr, bizmq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ตระหนักว่าพระเจ้าต้องการใช้ตน แล้วยอมให้พระเจ้าใช้ Nymr pov-aq dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-ir ma. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-aq, arlawq, Noraq paeqzaq lawq-anr nae dovle-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq mirtsaq-eu khoertav tsawrhaqzaq hawr-eu jeqzaq bimyaq bibaer lar-eu nuima tsaq-eu mae. พระเจ้ามีพระประสงค์ให้มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายทวีมากขึ้นบนโลกนี้ Arlawq de, Miqyaer mirtsaq khoertav bidaef bijawr-eu nuima tsaq mae, bijawr byan jir-eu arlawq. Ardanqbae-eu deuvma 1 deuvzaq 28-anr ya of ler nar, deuvzaq 22-anr khawf nuinoeq aqyawf tiqjeq mae. De, ardanqbae-eu deuvma 1 deuvzaq 28-anr ya of ler nar hae laer aertaq, khoerngae Miqyaer aqyawfnyaf-anr aernar, Aqdaq hawr Erbav-anr aqyawfnyaf-anr dawq ngaeqghae naeq-awr, aqyawfnyaf-anr aernaeq-eu, Bawle zale-awr myaqlar baerlar-awq. Mirtsaq-eu khoertav jawrbyan jir-anr mirtsaq-anr zuif ghaq-awq. Iqmalavshav-eu ngaqshaq, mqtav-eu arjir hawr-eu mirtsaq-eu khoertav kharluv kharlav-eu yawdaef jeq-anr khawf uvlanr-awq. Teumirnae Miqyaer tsawrhaqzaq-anr aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni bae-euq mirnae, boeqboeq luvluv arlawq, jeqzaq kharngeur-eu jeq-anr uvlanr ni-euq khawf ni-eu dawq ngaeqghae naeq-euq mae arlawq. Teumirnae Miqyaer tsawrhaqzaq-anr khawf muiq-ar, jeqzaq-anr khawf muiq-ar. Teumirnae aqzaf cu ngae, aqzaf baelar, yaciv cu ngae yaciv, aqkuiq cu ngae aqkuiq, mawrner cu ngae mawrner, cu ngae maqbae lar-euq jeq-aq. Hae, Ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 24-anr nae 25-anr, ghaqkhaer Pawrluv nae ngaeq-eu dawq lafkhoer haeq laer aertaq, mirtsaq hawr-eu mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf-anr bae-euq Miqyaer-aq, mq hawr-eu mir-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf tiqjeqpaq mawf-eu lof-aer, tsawrhaqzaq-euq aqlaf nae lawr-euq gar ghoe-eu maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, tsawrhaq dawqtawvluf-anr daef-eu jeq saf hawr-eu yawqjeq navluf bif-eu ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, khoerjeq Miqyaer laer kur-eu Miqyaer tiqdeuq navnav jawr-a. Nan-anr nae ya lawrnaeq ler-eu, hawqbyawr ya lawrnaeq ler-eu, nan-anr nae ircuf ya ciqnaeq ler-eu, nan-anr nae dzaqdzaq dawrdawr ya ciqnaeq ler-eu, aqzaf uqduq ya bafnaeq ler-eu, ya civ mawrpuf ya bifnaeq ler-eu, nar dzaqdzaq dawrdawr ya bifnaeq ler-eu. Aerkhawf ngar hawngae-aq, ghawqmyani maqdzaq-eu jeq-a. Khmqma maqzaq-anr nae huiq taef-aer nae laer dawv-anr nae-euq ciqnaeq ler-a. Nar, yawtsur maqtsur mawf-eu jeq hawler ngae, khoerkhawf maqdzaq taq-a khoer-a. Aqdawqbae deuvma 8 deuvzaq 15-anr nae yaw aertaq laq. Khoerngae, Miqyaer Noraq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr hawr-eu nawq naeq-aer jawr-eu nawq-euq miqzaq, nawq-euq zaqyo deuq hawr-eu nawq-euq keuqma deuq lawq-anr nae dov-ir-awq. Nawq naeq-aer jawr-eu shiqshaq pi-awr, yawdaef yawqjeq navluf arjir deuq, jeqzaq deuq hawr-eu mirtsaq khoertav joejoe-aer can-eu yawqjeq navluf, mirtsaq tanqkhawr-euq khoertav jawrbyan lar-awr, jeuqle uvle uqtaf, mirtsaq tanqkhawr-euq khoertav myaqlar baelar paq-aer, dawqtawvluf nawq naeq-aer sheuqdov le-awq. Khoermirnae, Noraq naeq-aer aqyawf-euq zaqyo deuq, Noraq-euq miqzaq hawr-eu aqyawf-euq keuqma deuq yawqghaq navluf dovle-euq mae. Jeqzaq kharngeur-eu jeq joejoe-aer can-eu yawqjeq navluf, arjir dawqtawvluf hawr-eu mirtsaq-euq khoertav kharluf kharlav-eu jeq aqyawf jeq aqyawf-aer lawq-anr nae dovle-euq mae. Deuq teumirnae, ircuf-aq yawbae nae awv-ir mae laer aer mae arlawq. Aerkhawf, Noraq dovle-eu maqtaeq-a de. Miqyaer dov-ir-awq laer aernaeq-awr nae, dov-ir aryamq tsaqlar mae laer aernaeq-awr nae, arlawq, yaerbof dzawzaq khawfni tiqkhof lafkhoer taef-aer smrkhof-eu arpoeq dzawjir mawf-a le. Tiqkhof dzawjir-eu lof-aer dov-ir mawf-a le. Maqkeuv lar siq lawr. Nyiq khof tiqkhof jav siq, smr khof tiqkhof jav siq. Arnar smr khof tiqkhof jav nar, yawbui buima buima lawr, dzawjir mae jurpov-awr dov-ir-awq. Dov-ir-awr nae mirkhanq doeni jawrbyan jir-awq. Irdoe jir ghae-awq. Guiqlanq dawqmaeq-ir-awq laer pyaeq-eu. Hae, Noraq dawq-anr nae dovle-euq mae arlawq. Hae, hawngae tiqjawr, jeqzaq khoerdeuq hawr-eu aqyawf paeqzaq paeqzaq mazaq-aer dovle. Heugar nae dzawgeuf aqjeq-a laer tiq nyiq smr, Miqyaer-aq mirtsaq-euq khoertav tsawrhaqzaq hawr-eu jeqzaq bimyaq bibae lar-eu nuima tsaq-eu mae. พระเจ้ามีพระประสงค์ให้มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายทวีมากขึ้นบนโลกนี้ De, uqshoe gui gar tiqpov par gui ma. Ardanqbae deuvma 8 deuvzaq 16-anr nae 17 keuvni tiq nyiq smr, Nawr hawr-eu nawq naeq-aer jawr-eu nawq-euq miqzaq, nawq-euq zaqyo hawr-eu nawq-euq keuqma deuq lawq-anr nae dov-ir-awq. Nawq naeq-aer jawr-eu shiqshaq pi-awr yawdaef yawqjeq navluf arjir deuq, jeqzaq deuq hawr-eu mirtsaq khoertav joejoe-aer can-eu yawqjeq navluf, mirtsaq khoertav jawrbyan lar-awr, jeuqle uvle-eu uqtaf, mirtsaq tanqkhawr-euq khoertav myaqlar baelar paq-aer dawqtawvluf nawq naeq-aer sheuqdov le-awq. Arlawq, jeqzaq bimyaq lar taef-aer maqngeur-eu, tsawrhaq khawf bimyaq lar. Nar, jawrbyav jir, jawrbyan jir, jawrdoe jir laer aermawf-eu jeq pyav-eu gar, khoerjeq jawrbyan laer aer teu lawr. De, ardanqbae deuvma 11-anr yagui mawr mae. Noraq-euq zaqdeuq uvdeuq khoerdeuq maqjawr byav mawf-a, maqjawr doe mawf-a, maqjawr byan-ir mawf-a. Tiqgar taef jawr nae aqjeq janr-aq aqjeq tsov-aq, Baqburloq nymrgor gorma tsov-eu mirnae Miqyaer nae yarkhaq tiqpov par dar mae. Aerkhawf khoerpov-aq miqdzaq nae dar-a arlawq. Taqtaeq siq maqngeur siq lawr. Aqkar pov-a khoer-aq, arlawq, khoerjeq dawq ngaeq dawq bavbav khoer beugar lar. Teumirnae haeq Miqyaer haeqgar nae siqlar nga laq? Aqkaqzaq ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr bijawr-eu teu-aq, maqyaef maqyaef maqngeur. Miqyaer nae tsaqtsov taq-awr nae bijawr byav, Aqkaqzaq jeq nga arlawq. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer mrbyan-eu dzaeqdzaeq-aq, Miqyaer maqsiq nya khawf, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer nae aertaq-eu jeq par mrbyan gar mawrlar-eu beu arlawq. Aqjeq ghae-eu tov-aer bijawr byav bijawr byan taq nga laer, Ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 26-anr nae 27-anr nae siqlar. Tiq nyiq smr, Miqyaer tsawrhaqzaq tiq ghaq-euq shiq-anr nae taef-aer, mirkhanq-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr bae-euq khoer-aq, mirtsaq tanqkhawr doeni bijawr-eu gharduq mae. Aryamq arlawr hawr-eu yajawr-eu mirkaq khawf, ardanq bae ngae nae noeqtsaev taq-euq mae. Khoer-aq, tsawrhaqzaq noeqtmq-eu lafkhoer aqyawf-anr yasawv haw-awr, yamawrni Sanqpaq Miqyaer-anr bi sharpov-eu gharduq mae. Miqyaer-aq, aqdui yawqghaq navluf-anr nae garmanr maqkaq gar jawrluf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui aqyawf-euq lafkhoer daef-awr luflav mrluf-eu uqtaf, yawdaef daefluf-eu ma. Haer, hawsher, heu ngae yamq-anr heugar bijawr-eu laer Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq mae laer, haer, aryamq arlawr hawr-eu yajawr-eu mirkaq khawf, ardanq bae ngae nae noeqtsaev taq-euq mae laer Miqyaer dawq aertaq nga. Aqmeq. Nar teulof bijawr aqjeq gharduq nga laer nar, khoer-aq, tsawrhaqzaq noeqtmq-eu lafkhoer aqyawf-anr yasawv haw-awr yamawrni Sanqpaq Miqyaer-anr bi sharpov-eu gharduq mae. Aqmeq. Daef teumirnae iqnan Aqkaqzaq ngaq mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq Miqyaer-anr sharpov larluf-a de. Miqyaer-anr sharpov larluf-a. Mirnan laqkhaq zawr tser nya. Arlawq, aqbawr กำนัน lawqkeuv yappaeqkuq. Arlawq, taqdawq nar yappaeqkuq, aerkhawf aqkaq dawq nar yaerbyan guq mae khoer. Arlawq, เป็นกำนันอาข่าในประเทศไทยคนแรก Arlawq, dzeurlaf ngae daefjawf daefcawv-eu khawfni-eu Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae, aqkar nar วันที่ 16 ngae nan ircuf shawr ma laer-a, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Daef teumirnae Miqyaer tsawrhaqzaq-anr nuima tsaq-eu dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq laer nga laer tiq nyiq smr, Miqyaer-aq mirtsaq-euq khoertav tsawrhaqzaq hawr-eu jeqzaq bimyaq bibae lar-eu nuima tsaq-eu mae. พระเจ้ามีพระประสงค์ให้มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายทวีมากขึ้นบนโลกนี้ Daef teumirnae, haeqsher Aqkaqzaq heu ngaq mirkhanq-anr jawrlar-eu aqkuiq yadzaq lawnmr Aqkaqzaq laqkhaq maqcaer nga teu-a. Teujir bimyaq bibae larni, arlawq, Miqyaer jeqzaq-anr khawf bimyaq bibae lar-euq mae laer taq. Nymrpov-aq dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq arsaq saq-eu jeq-anr ir ma. Noraq paeqzaq arlawq lawq-anr nae dovle-euq garkawv nae dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu siqnya-eu mae. คนของพระเจ้าสำนึกในพระคุณของพระเจ้าและสรรเสริญพระเจ้า Zawr muiq-eu arbar mae, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu arbar. Jaceuq-eu deuvma 100 deuvzaq 2-anr nae 5-anr keuvni gui kar-eu. Ngaq-euq nuima saflar-awq, Ya'we Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf nae kharmuiq naeqlaf-eu jeq-anr taqngaer. Aqyawf nawq-euq yawlaeq yawca iqbax dawqtawvluf pyaeqnaeq-awr, aqyawf nawq-euq nargawr dawqtawvluf lavtaq naeq-eu mae. Aqyawf nawq-euq daefzir maqbi lavcawv ni kakhof naeq-awr, aqyawf nawq-anr ghoer-awr gaq-eu jeq hawr-eu nanqyuni ghawqshaq gaq-eu uqdzanq nyaefdzanq naeqlaf-euq mae. Aqyawf nawq-euq khaqmae-anr yawmuiq jeq bidzaq daev naeqlaf-euq mae. Khoermirnae, nawr khaqdzer lof-aer zaqguq tiqpov parpyeuf khoflar-euq mae. Haleluya! Teumirnae Miqyaer aqdui-anr muiqnaeq laf-eu gar yanoeq mawr noeqmawr-awr yanoeq muiq-awr yajaceuq-a. Noraq Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr-awr noeqmuiq-awr Miqyaer-anr jaceuq-euq mae arlawq. Lormav deuvma 12 deuvzaq 1 aer-eu, khoermirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-eu baqdanae ngar nawmaf-anr shar-eu ma. Miqyaer nuima tsaq-eu shawrjaev ni ghae-eu daefluf-eu lawrnaeq-eu jeq lof-aer nawmaf-euq mawrdo arnaeq-awq. Nawmaf heulof-aer mr-eu-aq, aqdir uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae de. Aqdui-euq daefzir lawrnaeq-eu teugar Miqyaer geufmawf-eu mae. Gar dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu siqnya-eu mae. คนของพระเจ้าสำนึกในพระคุณของพระเจ้า และสรรเสริญพระเจ้า Ngar ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr ya anaeq-awr ya lawrnaeq-awr nae Miqyaer-anr gar yamr-eu awqcawv cawv maqghae nya. Miqyaer ngaq-anr muiqnaeq laf mae, ngaq nae noeqtaq-eu myav maqtser. Nawr jir nawq-eu daefzir lawrnaeq peuq nar de, Miqyaer-aq jaqmyawf maershuir maqngeur-a. Miqyaer nawr noeqtaq-eu navmaqtser nawq-anr guiqlanq parbi naeqlaf-awr nae parmuiq khof naeqlaf nya siq arlawq. Ardanqbae deuvma 8 deuvzaq 20-anr nae gui ghae ma. Khoernar, Noraq Ya'we Miqyaer-anr lawrnaeq-eu gharduq, lawrduq tiqtsanr tsov-awr, jeqzaq yawshawr hawr-eu arjir yawshawr yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae tiqdeuq nyaef-awr, lawrduq-euq khoertav dzanpuv-awr lawr-eu jeq lawr-euq mae. Khoernar, Ya'we Miqyaer yawsaf yawsaw khoer-anr baeflaf ngae, Ya'we Miqyaer aqyawf-euq nuima lafkhoer heulof-aer aer-euq mae. Tsawrhaq-euq zaq, zaq-anr ngae nae nuima-euq lafkhoer yawdoer jeq taef-aer sharnoeq-eu khawf, aqkar nar, tsawrhaqzaq-euq baqdanae ngar mirtsaq tanqkhawr-anr yaqkhaer maqpar yaq-aer, ngaq nae yawdaef khardaef-eu jeq-anr lavcawv-euq lof-aer maqpar lavcawv naeq ma. Mirtsaq heu kharjav-eu khoerkeuvni, siqyoeq kayamq hawr-eu yaeqyamq, yawtsaef hawr-eu yawlmr, sanqgav hawr-eu jawrlav, uqcif hawr-eu nanghanr aqmyanluf jav-eu maqtsaev-ir-a. Teumirnae haeq lawq-anr nae bi oedov-awr nae, oedov naeq-aer, ngar lawnmr-aq, hawqpav caer bi caer-awr nae, aqkaq shaqbyaev byaev-aer nae dzaq-ir le. Arlawq, nar, khoerjeq arma, ngaqshaq beu-ir le, ngaqshaq maqya dzaq myanrni khovlar-euq paq arlawq. Teumirnae, aerkhawf Noraq heulof janr maeq laq? Dovle naeq-aer aqjeq janr-a laer, Miqyaer-anr uqduq tanq-euq mae, Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Teu-aq, Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, teumirnae teugar nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq nga laer ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu siqnya-eu mae. คนของพระเจ้าสำนึกในพระคุณของพระเจ้า และสรรเสริญพระเจ้า Arlawq, tiqkawv lof guima danqbae deuvma 8 deuvzaq 20. Khoernar, Noraq Ya'we Miqyaer-anr lawrnaeq-eu gharduq, lawrduq tiqtsanr tsov-awr, jeqzaq yawshawr hawr-eu arjir yawshawr yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae tiqdeuq nyaef-awr, lawrduq-euq khoertav dzanpuiv-awr lawr-eu jeq lawr-euq mae. Maqsiq, tiqghaq le-anr nae, Nawr-aq-or, jeqzaq mirtsaq khoertav huiq huiq gar jeqzaq heumyav tav maqdzer lar, lawrcawv nae maqgeuf nya ghaq laer aernae ler-eu lawq maqsiq arlawq. Yeqsur-euq zir tiqghaq jawr-a de, aqbur tiqghaq Yeqsur jawrgar lar-awr nae tiqkhof khof lanni mr-eu tsir yawsaw martsaf daepav-awr nae, Yeqsur shaevdav naeq-awr nae laef gar aernaeq-aq, sher, teunav nav poeq-eu tov maqlav cawv ni-euq teu anq-awr nae shaqzanq zanqzanq-anr cawba-ir nar arnav muiq-eu teu laer aernaeq-a. Sanqpaq Yeqsur khoerghaq nae ngeur mae ngeur beu dov taqjan laer aernaeq mae laq? Mar, Yeqsur aernaeq-eu, aqyawf-anr taq lavtsoeq. Guiqlanq dawqkhar maeqkeuv-ir gar aqbur heughaq nae mr-eu jeq khawf maeqkeuv-ir taef-a. Yeqsur-anr gaq-awr nae mr-eu jeq-aq, smr-eu jeq maqpyeuf-a, yawf ngaef maqpyeuf-a. Aqmeq. Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq-aq yawf ngaef maqpyeuf-a. Miqyaer-anr bifkhof damqkhof-eu jeq-aq yawf ngaef maqpyeuf-a. Khoer mae, yawqha gharduq yurtaq khoer yawf ngaef pyeuf-ir-eu byov-ir-eu. Aerkhawf Miqyaer-anr biftaq-eu jeq-aq yawf ngaef maqpyeuf-ir-a. Aqmeq. De, Noraq Miqyaer-anr lawrnaeq-eu gharduq hae. Teumirnae jeqzaq yawshawr nar shifguv teumirnae-euq bi yur anr lef-euq mae, bi nyaef anr lef-euq mae, bi urler-euq mae arlawq. Teumirnae Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 33 tiqkawv lof-aer kar-eu tiq nyiq smr, nawmaf Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr jeqhu pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr biflanq naeqlaf taef-a. De, Miqyaer-anr dawqpae taq nar, Miqyaer-anr jeqhu pov nar, Miqyaer-anr jeqhu taqhuiq nar, yawqjeq yawq-aq Miqyaer bifnaeq laf taef-a. Jaceuq-eu deuvma 100 deuvzaq 4-anr nae 5-anr keuvni tiq nyiq smr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu lafkhoer aqyawf-euq ghovkhaeq-anr urlar-awq. Aqyawf-anr jaceuq-eu lafkhoer aqyawf-euq povka-anr urlar-awq. Aqyawf-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr, aqyawf-euq tsawrmyanr jaceuq-awq. Yaqve Miqyaer-aq yawmuiq mae. Aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq mqmaq maqbyav yarzir gmq-awr, aqyawf-euq yawtsaq yawdawr-aq, li-eu maqbaw ni tiqzir sair tiqzir zif-eu mae. Haleluya! De, haegar smq tiv aertaq, Miqyaer-anr jaceuq-eu, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu 30 bymr, 60 bymr, 100 bymr, yawmuiq jeq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq aqjox nga aernar, povka-anr urlar ngae khoer-aq, Miqyaer-euq aqlaf nga. 30 bymr nga. Miqyaer ngaq-anr bifnaeq laf-eu mirnae, haeq heugar Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-eu nyiq tiv tiqtiv aqjeq nga. Povka-anr urlar-eu, povka-anr urlar nar, khoer-aq nyiq tiv tiqtiv nga. 60 bymr Miqyaer dawqpae jawrlar-eu, arlawq, Miqyaer nuima tsaq-euq. Aerkhawf byan-eu jeq aqjeq nga aernar, Miqyaer-euq aqlaf bifnaeq laf-eu jeq za-eu taef-aer maqngeur. Miqyaer-euq myavpyawq yamawr-eu taef-aer maqngeur. Larghov-anr khuv aer-eu khoer-aq, aqjeq nga. Miqyaer-euq nuima tsawq-eu lof-aer ngaq-euq nuima khawf bi tsawq-eu, Miqyaer nuima jav-eu lof-aer ngaq-euq nuima khawf bi jav-eu, Miqyaer gaq-eu jeq-anr ngar khawf gaq-eu, Miqyaer byae-eu jeq-anr ngar khawf byae-eu, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq-anr ngar khawf ghawqshaq gaq-eu, Miqyaer nuima taq-eu lof-aer, Yeqsur nuima taq-eu lof-aer ngar khawf nuima taq-eu. Aqmeq. Haeqdae tiqtiv sar tiqtiv Miqyaer nae cawqcawq-eu, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu, arlawq, Miqyaer-anr gaq-eu, Miqyaer-anr daefzir lawrnaeq peuq-eu, Miqyaer-anr naeq-aer cawqcawq-eu. Teumirnae Noraq paeqzaq lawq-anr nae dovle-euq gar nae dzawgeuf, arlawq, ครอบครัวของโนอาห์ออกมาจากเรือ arlawq, บทเรียนห้าประการ ardanqbae jeq dzawgeuf, ardanqbae jeq tiq nyiq smr, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr noeqkeuv ngae, bibuq-ir-awr maqmuiq-eu jeq bimuiq lar-eu mae. เมื่อพระเจ้าระลึกถึงคนของพระองค์ ก็จะได้เห็นความรอดและสิ่งดีๆ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer yawqghaq navluf-anr zmq mawf-eu khawf, yawqghaq navluf-aer Miqyaer nae bizmq-eu maqngeur-a. พระเจ้าต้องการใช้ทุกคน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ยินยอมให้พระเจ้าใช้ Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer yawqha-anr zmq mawf-eu nga laer siqnya-awr bizmq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ตระหนักว่าพระเจ้าต้องการใช้ตน แล้วยอมให้พระเจ้าใช้ Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq hawr-eu jeqzaq bimyaq bibaer lar-eu nuima tsaq-eu mae. พระเจ้ามีพระประสงค์ให้มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายทวีมากขึ้นบนโลกนี้ Arlawq, dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu siqnya-eu mae. คนของพระเจ้าสำนึกในพระคุณของพระเจ้า และสรรเสริญพระเจ้า Guiqlanq shar kar-eu, haleluya. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, iqnan ngaq ha Noraq paeqzaq lawq-anr nae dovle-eu garkawv-anr nae ghawqmya jeq ya dzawgeuf-eu ma. Aqda-or, aqyawf ghaq-anr aqyawf nawr maeqlanq ka naeq-awr nae, Miqyaer nawr yawqghaq navluf-anr zmq mawf-eu mae. Awq-aq khawf zmq mawf-eu mae. Aerkhawf, awq-aq khoer Noraq nae maqbi zmq-eu lof-aer, nawq nae maqbi zmq-eu tsawrhaq taqbi pyeuf naeqlaf. Awq-aq taqbi pyeuf naeqlaf. Khaqkhoe-aq, Noraq nae bi zmq-eu lof-aer yawmuiq-aer bi zmq-eu mae. Teumirnae ngaq ha khawf yawshawr saflar tiqbyan ni jawr-awr nae, nawq nae bi zmq mawf-eu nuima bi anrlarni, ngaq ha nuima lafkhoer mrmawf-eu nuima hawr mrnya-eu nuima anrlarni, Nawr ngaq-euq nuima lafkhoer daefzir lafkhoer gar mrnaeq laf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-eu dawq yur-awr nae dzardziv dziv ngae tiqjawr nawr maeqlanq ka naeq lawr. Nawq nae bi zmq mawf-eu tsawrhaq bipyeuf lawr. Aqda-or, aqgeu ghaq maqkaq, nawq-anr nae garmanr kaq gar jawr nar, nawq-eu dawqpae bi ghoflar ni nawr sheuqkhof laf. Nawq-anr maqjan-eu siq nar, nawq-anr bi jan lar. Janluf nar, bi jan dzaeqlar-awq. Yawqghaq aqyawf ghaq aqyawf-anr nawq-eu guiqlanq bi keuv lawq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.